prestige. Déplie de ce manteau, débarrassant son bras. Barde, dit le chasseur, ne me connais-tu pas? Je fus le gardien de ton adolescence et l'ange inspirateur dont tu pleures l'absence. Dans des songes d'amour, souvent je te berçais, quand, de mon aile d'or doucement caressé, aventurier du ciel, endormi dans ta couche, tu recueillais d'en haut mes baisers sur ta bouche. Ignorant d'où soufflait ce vent harmonieux, souvent tu t'éveillas et tu pleuras, messieurs. C'est moi qui, le soir, parlant à ton oreille, profanime encore ton âme qui sommeille, et t'épanouissant d'un amour infini, au cœur des immortels souvent t'es réunis. C'est moi qui confie en ton âme amoureuse tes intimes pensées qu'en pleurant elle creuse. Secret que l'ignorance aimant à flétrir, de la lire à ton tour, t'es rendu le martyr. Viens donc, cède aujourd'hui, cède à ma voix profonde, qui t'entraîne au désert, loin des mépris du monde. Le monde, son caprice sacré, ton devoir, rends-lui ce vain fardeau. Toi, tu vis pour savoir, pour bercer de tes chants les souffrances humaines, pour leur parler des cieux et mourir loin des plaines. C'est bien qu'ils t'ont dit, renonce à ces plaisirs, vains rêves corrupteurs qui charmaient tes loisirs. Borne cet horizon que t'ouvrait la pensée. La vie est dure, il faut qu'étroite, ramassée. L'âme, pour la braver, se fasse des trésors, des sacrifices austères et non de vains accords. Les chants sont pour le ciel, mais les pleurs pour la vie. La terre est un malheur, mais Dieu nous y convie. Pourquoi s'en plaindre encore? Voilà ce qu'ils t'ont dit. Frère, c'est que de moi l'ignorance à midi. Mais s'il arrive encore que leur voix te confonde, te disant qu'une larme est l'étoile du monde, et que le sacrifice est sa première loi, regarde, sur mes flancs le sang grave à ta foi. Dis-leur que si la terre les pleure en partage, tout poète, ici-bas, de ce noble héritage, le don le plus riche et la meilleure part. Il dit, et la colère allumant son regard, de simples chevriers dispersaient les pensées, et les pages du ciel que ses doigts ont froissées tremblent sous ses regards fatigués et distraits. Car du malin chasseur les perfides attraits, parfois interrompant sa lecture chérie, y faisaient succéder la molle rêverie ou les sombres élans de désirs inconnus. Triste trésor, hélas, des deux nouveaux venus. Mais bientôt le berger, rappelant son courage, dit au barde rêveur, n'entends-tu pas l'orage qui roule autour de toi? Demeure à mon foyer, jusqu'au pâle matin, tous deux, il faut prier. Ton voisin m'est suspect, mon frère, je redoute, pour ton bel avenir, ce compagnon de route. Regarde, n'a-t-il pas l'allure d'un mourant? Demeure auprès de moi, dit le pâtre en pleurant. Le barde dans son ivresse et sourd à sa prière, contenu cependant par le regard austère du pauvre chevrier, par son air de douceur, il hésitait à frapper dans la main du chasseur. Mais, mariant l'orage au ton de la caresse, « Suis-moi, dit le chasseur, ici-bas le temps presse. » Puis, écartant le crêpe où souriaient ses yeux, il leva vers le ciel un doigt mystérieux. De son brillant manteau détacha son écharpe, et sur de graves tons il accorda sa harpe. Sur la vague gelée où l'orage s'endort, « Suis-moi, lui disait-il, vers mi-pas le royaume. Là,
entend de sa voix le tumulte des hommes. Sur des trônes déserts, seul s'assied la mort. De l'éternelle fête, écoutant les préludes, tu pourras oublier au fond des solitudes le temps que Dieu mesure au pas du genre humain. Car c'est l'oubli des cieux et nos inquiétudes qui font de l'âme le lendemain. Des frais jardins de l'air adorant les mystères, scoulés au sommet des Alpes solitaires, viens cueillir le sommeil parmi mes chastes fleurs. Que, saluant l'Éden, tes arides paupières, tes souvenirs versent les pleurs. Viens, ce roi des hivers, contempler la couronne. Ses joyaux sont de nage et la nuit l'environne. Pour lui chantent l'abîme et les forêts d'azur. La gentillane bleue et la pâle anémone bordent au loin son trône obscur. Là, ta douleur n'aura ni larmes, ni colère, comme l'aigle qui monte en son vol circulaire, sous les souffles de l'aube, aux limites des cieux, les pleurs et les brouillards ne pourront de la terre troubler le cristal de tes yeux. Le vent céleste et pur rafraîchit la prunelle. Le vertige au du vol qui vous prend sous son aile, par l'orage ou l'azur tourbillonnant toujours, vous pousse, indifférent, vers la nuit éternelle ou vers l'aube de plus beaux jours. Ah, s'il en est ainsi, répondit le poète, jeunesse, liberté, mon âme est satisfaite. Et, séduit par son ange aux yeux pleins de douceur, il frappa sans délai dans la main du chasseur. Mais un prompt repentir succède à sa folie. Il soupire du poids de sa mélancolie. Déjà le chasseur s'apprête à l'entraîner. Sur l'horrible montagne, il va l'abandonner. Des Alpes d'alentour, l'immense amphithéâtre, blanchi au feu de l'aube, et le chalet du pâtre se dort sur le lac, dont l'abîme est certain, voilé au récif des vapeurs du matin. Des monts, dit le chasseur, vois, le front se nuance, les Alpes sur la nuit ont rougi d'espérance, et leurs vastes parois nous barrent le chemin. Mais ces pics orgueilleux seront vaincus demain. Gage de poésie, de gloire éternelle, ta main est dans ma main, et tu fuis sur mon aile. Poète, il faut partir. Nous les vaincrons ce soir. Sur quoi le chevrier répondit, au revoir. Mais sitôt que le barde eut dit, quand reviendrai-je? Le manteau se noircit, et ses toiles de neige. Puis la porte est franchie, et tous deux, lestement, ils s'en vont par le Val. Point de bruit, seulement un chevrier là-bas, qui finit sa prière, siffle et penchant du lait dans sa noire chaudière.